Ҫитес тунтикун ака уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче Раҫҫейре ҫара илес тапхӑр пуҫланать. Ун умӗн вара иртнӗ ҫулхи ӗҫсене тепре тишкермелле. Кӑҫалхи тӗллевсене, йӗркелӳ ыйтӑвӗсене уҫӑмлатмалла. Паян республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Чӑваш Ен ҫар комиссарӗпе тӗл пулчӗ. Александр Макрушин яшсене ҫар ретне тӑратассипе Чӑваш Республики пӗлтӗр тӗп ҫар округӗнче пӗрремӗш вырӑн йышӑннине пӗлтерчӗ. Ҫакна Раҫҫей хӳтӗлев министрӗн ятарлӑ элемӗ ҫирӗплетет. Ӑна нумай пулмасть Иркутск хулинче иртнӗ ҫар вӗрентӗвӗн пухӑвӗнче панӑ. Паянхи тӗлпулура Михаил Игнатьев республикӑн ҫар комиссарӗ яваплӑха туйса тивӗҫлӗ ӗҫленине палӑртрӗ. Шкулта ачасем ҫар пурнӑҫне пӗлме, ҫӗршыва хисеплеме, юратма, хӳтӗлеме вӗренччӗр тесе нумай ӗҫлеҫҫӗ аслисем. Кадет юхӑмӗ аталанни те, паллах, ырӑ витӗм кӳрет. Ҫулталӑклӑх салтак атти тӑхӑнас текенсем те йышланаҫҫӗ. Ҫар ҫыннин профессине суйласа илекенсем те чылай халӗ. Ҫара каясран тарса ҫӳрекенсем вара ҫултан-ҫул сахалланса пыраҫҫӗ.